egento gete kere siasa gekurukwa pork barreling. Pork ne kwerende ne engurue. Barreling ne gento barrel. Mati gente kenene igake kengabune kabatia nene igento ke bintu bibekire barrel. Tari boy. Kare umugambi nigarengi kubeka enyama yekwerende ye ngurue oyebeke chumbi. Umako yegacha. Abantu balya ba ready como support. Abantu balya bare loyal to him. Ekero yenchara. And the slaves yabo. Ekero yenchara. Umanya kubarangeri oba poki ebekire salt okuba yigachira matuka mange banyakolia egere bagendera como support. Piankerete bona Africa yaito. Pork barreling is a system whereby serikali egutumia chibese chie serikali resources chie serikali kwalide ase okori ward abantu balya bare loyo guchiase bari tu asoko kora chi project chiri kiragere banyore chikura kurwasa abantu gete teri tari ase ogokonya abantu biri batagete lakini gokora biri biragere banyore chikura yesonge kire korukuna pork barreling kiaga tumekira America ayo pakaboni yiga yokora kike gutume gutumeka University of Virginia nerere next ase umugambi yo group Thomas Jefferson yakorete amenyete nasometo manene Kenya yaito Africa yaito niyagendeta okora pork barreling ase abagambi baito bari bayire kit chibese chye serikali chibese cheito bagokora ebintu gete talina niubitakere go benefit mwanya abantu osege benefit umwana inchi okawaida aliase chiward cheito chi constituents wose lakini ase okubarangeri gucha na kiruaring ase ke usidima ke no okobasuma egere babasume baake chikura tono tiganga seriswali chi project chi nyinge chikocha kisi nchirororo chire ase chigokorwa because of pork barreling chiri umugambi atagete gukora egere guchia sabantu gete egere bamwakire abasume bamwakire tari ne project yego chakubakonya yes yandara kuburi gentekemo nandemo Matilda ninarora I watched equivalent one of the shows muakorete ase asomo CS yarengi akamanya mukama kumubuli na one binti bibiko ba funded kichiro echire gakare bose kwerenda tinte abiriyeta dage chimugambi yonde echire nene ragachwa bakamubona kichire yabikwenene bantu mbali oswaine usina echiro yabekwege chichi mari enene tebwati nonya bantu chibesi echi chiarenge ko ba channel digochi ase u support onye ne account e support primary ekwende na kindergarten yeri yabo ebe vibrant nchiarenge gokonya mono. In any case, how many circles do we need in every ward? 219. Yes. Taribobe aba gusi mna murega gusi yaito e county kurwe chaka gucha amare muniga aba expensive asengenchona undi bwansi okore county tata yetikomenya mu omuntu na kyuru china era magena amagora ayani amarema goriru paka rongo mate agoriru paka keroka rugo amarema goriru paka roga mate maiga kwetabante bagendete kwanje kwagacha affordable housing iliye kobekwa na 22,000 units chigo cha gusi ingo chigo cha gokonya iliye tariko pork barreling okobekere gento asogosuma abantu kitarigo cha kuba benefit bantu abagusi banya gusaba affordable housing gaki bagusi bagusaba ibintu bagusaba basabe para yarenge priority basabe gento gete mugatebibwa chi project inchiroro daracha mbiri ari nkubekwere interchange ikenege ntugiye kwane tu almost 1 year go tima yatibose giachakire
kemocha nige chake na bage okonya abantu lakini even the concept ye nagote ya pork barrel no gocho promise ebinte 200 no embiri utari gocha okora egero rasumera gento kieke abantu usumere chikura ikubunu wika to distinguish a project yeri abantu baito batagete na ende through public participation and involvement batebiri mu MP oso mu MCA nanto tageteke eri egokorwa egokonya abantu biya lakini eri egokorwa abantu batari involved gento ke tokoruke gesongo self sustainability na kigo chagwe sustain na kira abege kogenderera singe nchomo chani obeke chira sigete wika abantu banje kogendoro banya gwaka ne bankugete yasibibwa abantu batachityo na kyurucho gokora yabere litombe true aba chi project chinyinge cyaba promised bono umuntu akamanya kuburia liswali elimu ine chi project yechi ine kyo kumochikora chisingererete loyalist na ende chisingererete asigeti nawe Matilda mwaboreti mugambi Yes. umuntu akamanya guteba na ki president yao korecha kumanya na mubwate kitutu chache ni bwate ikwerende mechando onye utachieti omotebi Yes. asubuga mbere budget ekero budget yakorosibwa nari ebinte byonse bikobekwa nanaki tutagete gukora gento gete chi constituency cheito byabekwa constituency gete netagete MTC yabekwa kwalire ebinte bi niyo bitakeira umuntu ogenda ukwane noyo umuntu oyomo oyo mwateba no nero bwate mwishimiwa naroteba na president niye bwate nere bwate yabeka byego nero bwate ebucheri no muyiboko na nero bwate enyama nero bwate ekwerende omoyo na anda kama kubeka bye nero bwate getunguo nero bwate enyanya yes Kwa concept inagote nero bwate keregento igonye gotagete kende gions kurwa serikali wekwetere kurwa sare then what is the purpose of parliament ase okwalign a budget executive egere to make singe executive egocha ne budget atento chitokore gento gete abantu ba oversight budget yeyu parliament bateba yaya this time tutagete bosenekare constituency yetu arege ntoikuruko MTC ya MM tigatubeke budget ya minimum 40 billion in every constituency kwa hiyo turakurege ntiki bachibeka barigereri na kigo chiko BF kwa hiyo bona chiko budget yege gweta kere constituency yegwe tari okwenda gutuga musabo umuntu oyomo enyanya na kyo umuntu arasabwe enyanya asabwe getunguo asabwa akubutorere enyama omoyutima etingo gosabwa nande abo monyene bwe buche